brunahani á strigaskóm. Börnin elska brunahani, brunahani á strigaskóm. Stundum ber á beisl hljóm hjá brunahana á strigaskóm. Hjá bankastjóranum ber það ljóm, brunahani á strigaskóm. Í baði syngur björtum róm, brunahani á strigaskóm. Í blaði skal ég birta dóm, brunahana á strigaskóm. Góður, þegar í skapi fúlu, fram og aftur flækist þar, en finnur enga súlu. Hann finnur gamlan gúmmískó og græna netakúlur, en ekki sínar öndvegis og afbragðsgóðu súlur. Hann kemur auga á ótal hús með uppþvottavél og síma. Hann í réttri Reykjavík á röngum komutíma. Hann gengur upp á grænan hól og gerist fyllibita og það síðan alla tíð algjörmynda styrta. Hann Guðmundur á Mýrum borðar bækur. Það byrjaði upp á grín en varð svo kækur. Núorðið þá vill hann ekkert annað, alveg sama þó að það sé bannað. Hann lætur ekki nægja kafla og kafla. Hann kemst ekki að með minna en heilan stafla. Hann víða í banni á bókasöfnum en beitir gerviskeggjum og fölskum nöfnum. Hann gleypir í sig feitar framhaldssögur og fær sér inn á milli stuttar bögur. Hann telur víst að mæli muni skána mörgum við að bíta í sína skrána. Hann segir, þó best að borða ljóð en bara reyndar þau sem góð. Ég þekkti karl með orðasögu í eyra. Ekkert vildi hann gera nema heyra. Hann togaði hann talandi úr fólki með til þess að gerðum orðasögu hólki. Hvað sem hann birtist tóku menn að tala, tuldra kalla þrauma fjasa og mala. En kallinn bara brosti og vildi meira og breyttist loks í risavaxið eyra. En þá var eins og allir færi að þegja. Enginn hafði lengur neitt að segja. Menn sátu bara og sögðu ekkert fleira. Þá sagði kallinn, þetta ljóð.